Hello, ripengrang. Na·simang sakantikon Dialogue Channel-ona rimchaksotaia. Gitalgipa video-o anga na·simangna adita ming koborrangko ra·bataiaha. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Football related kobor gnang. Ian IPL related kobor donga. Israel aro Iran-ni bidingo kobor gnang. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Aro an·ching ia video-ko niangna. Ripengrang, skanggipa anga na·simangna aganatna gita namnikenga je mejal da·springni bako angni Hello TV News Channel-o je anga na·simangna aganatahachim, je saksa YouTuber dal·begipa, mingsinggipa, niksaenggipa Balsrang Marak sir-ni ian uni channel-o je bia upload ka·atahachim, ua video-ko, ua gilja nokko Hindu dolni manderangara dokpruaha, dake nosto ka·aha inenba, beben ua Assam a·doko ong·a inenba bia aganataha uno, indiba iade Assam a·dokode ong·a dongja. Ian Telangana a·doko ong·a. Ia Telangana a·doko Congress Party da·o sason ka·enga, rule ka·enga. Ia ong·a obostara mejal re·anggipa Monggolbar salni bako ong·angahachim. Anga chanchia, Sir Balsrang Marakba ia ong·a obostani bidingo biaba name dake ma·sijahakon anga chanchia. Haida bia cross check ka·a dongjahakon, uni giminsan dake bia aganataha. Haida bina saoba aganatenggen ia Guwahatio, ian Khanaparao ia obosta ong·a inenba. Indiba uade Guwahatiode ong·a dongja. Bia mistake ka·ataha. Ua tol·a inede aganatna gita namnikjaenga. Mainonoba bia saksa responsible ong·gipa mande ong·e, saksa forest care ong·gipa ong·e, indakede tol·ede aganjawa darangnaba aro A·chik jatko cha·boknade bia kamko ka·jawa. Uni gimin jeko bia dakenga, jeko bia YouTube-o share ka·enga, iarangni bidingode anga mamungkoba aganjawa. Jekon anga da·springni bako je Hello TV News Channel-o aganatahachim, Telanganao ong·gipa obostani bidingo. Uko ba uako bia mistake ka·ataha, ba uko biaba ong·kija dake koborrangko man·soahakon uni giminsan dake ong·aha inenba anga ma·sina gita man·a, ma·sichakna gita man·a. Dake ong·engon anga chanchia biaba an·tangni mistake-ko realize ka·aha. Uni a·selan bia an·tangni video-koba private-o donataha. Mo, na·simangba nikenggen ua video-ko da·ode bini channel-oniko nikjawaha. Bia private-o donatman·a. Haida iani bidingo bia an·tangni channel-o talataniko daknaba donga. Ukode ma·sija. Indiba ua video-ko ba ua koborko angni aganatanide Sir Balsrang Marakko dake chonnike, kal·ake, ong·aija dake agane roatanina ine ong·jaenga. Indiba iakosa aganatenga. Abo news agangipa ong·ani gimin ba koborrangko na·simang jerakode Garo ku·sikchi name dake ma·sina gita man·gen. Iana ra·baronggipa ong·ani gimin iako rongtalbate, nambate, jerakode na·simangba ma·sina gita man·gen. Iani nasa anga uko ra·napaha. Uko na·simangba knaba knasojok, uandake ma·sigiparangde ma·siaha. Eben Telangana a·doko da·o sorkariko rikenggipade Congress Party-an ong·a. Beben indake aganatgenchim ong·ode, Christian bebe ra·giparangko a·rikanide Congress sorkariko rikengaoba ong·aia, BJP-ni sorkariko rikgenchim ong·oba ong·aia, NPP rikgenchim ong·oba ong·aia, TMC rikgenchim ong·oba ong·aia. Uandake gipin a·songrangchinkoba niataibo, Australia a·song, Christian a·song. Unon saksa pamongko gilja nokona re·angeming chakkusoa. Mejal salsa salgnina skang mangmangsan mo. Ong·aia, Christian-rangkode je biapoba attack ka·aia. Ukosa angade manderangna ma·siatna gita namnika. Political party-ni a·sel iade ong·enga ine ong·ja. Indiba, je biapoba, je somoiba Christian-rangkode a·rikaia, mainoba Sastroon sea donga. Jisu Kristoni bimingni a·selan, Jisu Kristoko mitchitelenan Christian-rangkode a·rikena. Mainoba Christian-rangara Jisu Kristoko bebe ra·giparang ong·a, Jisu Kristoni dakarikako ja·rikgiparang ong·a. Je Christian-rangara bilongen namgiparang ong·a. Mainoba an·chingara Jisu Kristoko ja·rikgiparang ong·a. Uamangde, Christian-ni bobilrangde, ua nama kamnan mikbutela. An·ching Christian-rangde bilongen nama, ia nama kamnan mikbutelen, uamangde Christian-rangkode onchepna, a·rikna joton ka·a. Uandake an·ching niatgenchimode India a·songde Hindu dominated country ong·a. Beben India gimikko Hindu kakkete namja ine ong·ja, indiba badiaba manderangde chanchiani gisikrang namen namja. Uni giminsa ia a·rikanirangba ong·enga, chadrapanirangba ong·enga. Hindu gimikde namja ine anga iano aganatjaenga. Hindurang namgipa manderang gnang, chanchina changgiparang donga, constituency-ko chel·chakgiparang donga, mo constitution-ko. Orake, indake ong·engon iako aganatengon darang toromkoba anga on·chepna, chonnikna agana ong·ja. Hindu torom namja ineba aganatjaenga. Gimik toroman nama, name dake ja·rikgenchim ong·ode. Mainanoba humanity-ko niatchengna gita nanga mo. Mande, mande skana ka·sagrikani ia dongna gita nanga. Orake gimik toromon mande skana ka·sagrikani bidingode skiaba skia. Indiba, an·ching India-ora dominated-an Hindu ong·ani gimin, bang·a Hindu manderang maiko dakana, jemangan toromko dilgiparang, toromni bidingo ja·rikgiparang, uamang aditan Kristianrangni kosako mikbuanirangde gnang inenba nikna gita man·a. Gimikande ong·ja, baditaba sakrangsan ong·aia iarang. Uni giminsa an·ching Kristianrangkoba uamang indake daka. Maikaba bichitko man·jokode Kristiankode attack ka·aia inenba nikna gita man·gen. Aganatgimin gita Sastron sesoman·aha Jisu Kristoni bimingni a·selan Kristianrangkode a·rikaia, mitchiaia. Ian BJP-ni a·sel ong·ja, ian Congress-ni a·sel ong·ja, NPP-ni ong·ja, uandake TMC-ni ong·ja. Jeba ong·aigen, jeba nang·ko mitchiaigen, jeba nang·ko namnikjawa. Uni gimin Kristian ong·genchim ong·ode, iako gisik ra·bo. Na·a Jisuni nama kamko ja·rikengani giminsa nang·ko mitchienga inenba indake ra·bo. Politics-ni gimin ong·ja inenba. Haida, iaba ong·naba donga, politics-ni bidingoba, haida politics-ode, ia badiaba party-ni power-ona re·bode bilongpatnaba donga. Haida ong·naba donga mo. Uni gimin angade aganatna gita namnika, na·simang an·tangtangni namnikako, an·tangtangni MP namnikgipako seokbo, vote on·bo. Jenaba angade support ka·ataia ine ong·jaenga, angade an·tangde da·o. Amikana vote on·bo, amikana kuonbo inenba aganatjawa. Indiba na·simang an·tangtangan, an·tangtangni jakon donga. Sako namnika, sako namnikjaenga, an·tangtangna sawa develop-ko ra·bagen, sawa namgniko A·chik jatna ra·bagen, A·chik a·songna ra·bagen, sawa namgniko A·chik a·songna odake dakgen, uarangko na·simang nirokenba, an·tangtango chanchienba, na·simang da·al salgimikni bako chanchie vote-rangko on·bo inesa aganatna gita namnikchengenga. Adake all the best, na·simangni MP election-a knal salni bako na·simang kuonaniko dakgen. Name dake basenba, chanchienba, seokaniko dakchina, kuonaniko dakchina. Adake da·o an·ching dingtang dingtang koborrangko niangna. Skanggipa ia Iran aro Israelni bidingo. Adake Iran Israelko rocket-rangchi rong 300 rocket, missile aro dake mainena drone-rangchi attack ka·anirangko dakaha. Ini gisepon beben da·o baditaba sal ong·angaha, Israelba retaliate ka·a dongja. Beben UK, Germany, America dakgiparang Israelko dingtang mancha Prime Minister Netanyahu-ko advice on·enga, ku·patianiko on·enga, Iranko chadraptaina bejok, da·o dipete tom·tom dongbo, na·songnaban indakpilede maibade ong·ja, ia na·simang Israel Iranko chadrapgenchim ong·ode ian dakgrikaniona sokgen, third world war ong·gen. Uni gimin na·simang iako daknabe inenba advice on·anirangko dakaha. Dake ong·genchim ong·oba Prime Minister Benjamin Netanyahu-ara ian cabinet meeting-ni somoio aganenga. Beben dolrangni jehanode Germany, UK, US dakgiparangni advice on·aniko ua name daken respect ka·a. Dake ong·genchim ong·oba Israelko chel·chaknade Israel an·tangtangon decision-ko ra·gen. An·tangtangon decision-ko dakgen, orake an·tangtangni nangnika gita dakgen, inenba ua agananiko dakaha. Israel a·song gimikna ua parakataniko dakenga. Israel an·tangtangan an·tangtangko chel·chakaniko dakgen. Beben, uamangni advice on·ani kosako ong·naba donga, badibara, indiba changsaode Iranko Israelba chadrapgen, ba retaliate ka·gen, response ka·gen, inenba agananirangko dakangaha. Iani kride haida Israelba Iranko attack ka·naba donga inenba an·ching nikatna gita man·enga. Orake da·o minggipin kobor ong·aha, ian Bengaluru songjinma ong·gipa ong·a. Ian Jai Shri Ram inenba chrikana, inchroana hala golmal ong·gipani bidingo ong·enga. Orake batanggimin salo je Hindurangni maniani gnang. Ia manianikon Ram Navami inenba minga. Ua Ram Navamini somoio mai dakaha Bengaluru songjinmao sakgittam manderangara gario re·angengachim, gario re·angenba maiko dakaha uamangara bike palako, second hand palako ra·na inenba re·angengachim, re·angmiting somoi ian Ram Navami ingipa ua Hindurangni maniani dongani gimin ia sakgittamara Jai Shri Ram inenba inchroanirangko dakahana. Dake ong·an sakgni manderang, ua sakgittam manderangko maiko dakaha, dondipatenba, na·simara maina Ram, Jai Shri Ramko inchroenga. Allahu Akbarkosa inchroa gita nangachim, inenba aganahana. Iani gisepon uamangni ua dolgnini gisepo jegrikanio ong·aha, aro dake dakgrikanirang sokahana, saksa gipinko dakgrikanirang ong·angpilaha inenba agana. Dake ja·mano uamangko police-rang rim·aha inenba koborrango parangataha. Maini gimin rim·aha, ian toromni bidingo hala golmal ka·ani gimin police-rang uamangko rim·aha inenba parangatenga. Da·ode an·ching UCL-ni bidingo aganatna gita namnikenga, ian football, UEFA Champions League match-rangni bidingo aganatna gita namnikenga. Da·si pring walo ian 12:30 bajio ian quarter final-ni second leg-ko kal·angaha match ge·gni Bayern Munich versus Arsenal. Da·si pring walni bako ia team ge·gni kal·susaanio Bayern Munich golsa chipaha, aro dake Arsenal de golsa mingba chipna man·jaha, aro dake aggregate me·sa leg 1, leg 2-ko plus ka·atgenchim ong·ode, Bayern Munich gol 3 ong·aha, Arsenal gol 2 chipahaiaha. Indake mingde Bayern Munich cheaha inenba nikna gita man·gen. Da·ode Bayern Munich semi final-ona dongangaha. Ua dake gnigipa match Manchester City, Manchester University inatna am·engachim, Manchester City versus Real Madrid kal·susagipao ripengrang, dol gnian golsa golsa chipaha, ua dake extra time-onaba golsa golsa chipe dongaijok, chipgrikjaha, uni ja·mano penalty dokaha, penalty dokan Man City-ara gol 3 napataiaha, ua dake Real Madrid gol 4 napataha. Uni gisepon Real Madrid semi final-ona doangaha. Angaba Real Madrid-na support ka·a. Anga chanchia na·simangniba saoba Real Madrid-na support ka·giparang dongenggen inenba. Dake da·ode semi final-ona doanggipara Real Madrid ong·aha. Aro da·ode semi final leg 1-ko re·baenggipa April-ni 30 tarik, ia jaon 30 tariko Bayern Munich versus Real Madrid aro Dortmund versus PSG kal·susaaniko dakanggen April 30 tariko, ian semi final leg 1-ko. Iani bidingo anga na·simangna update-ko ra·bataigen. Ua dake da·ode IPL-ni bidingo niangskana. Me·jal attamni bako kal·susagipa Gujarat aro Delhi ong·a. Gujarat batting ka·chengaha. Irengaon mai dakaha, 17.3 over-on gimikan out ong·srangjok. Run-ara 89-an ong·aia. Bilongsrangahamo, dakpile komiaha score-an. 89-an ong·aia, 17.3 overs-on out ong·goptokaha. Ua dake Delhi aramsen 8.5 over-ni gisepon sakbri mangmang out ong·aia. 92 dokenba amchepatsrangaha inenba nikna gita man·gen. Barita ball gitchaenga, 67 ball-rang gitchakuenga, ua dake sakdok wicket-chi DC-ara GT-ko cheaha. Me·jal anga Gujarat-na support ka·dakachim nokchakgipa ong·ani gimin, deba rasonggri Delhi amangjok. Ua dake me·jal attamni bako player of the match man·gipara Rishabh Pant ong·a. DC ian 11 balls-o 16 run-rangko ka·aha. Ua dake da·al attamni bako kal·susana sienggipara Punjab versus Mumbai ong·enga. Na·simang sana support ka·gen, comment section-o comment ka·atbo. Anga sana support ka·gen, nokchakgipara PBKS, jekon Punjab ong·ani gimin Preity Zinta donga. Punjab-na support ka·gen, na·simangara sana support ka·gen, comment section-o comment ka·atbo. Ian angni prediction, Punjab chegen, da·al attamni match-ode. Ia video-ko iano dontonga, ia nokni song iano mitelbea.